De nieuwe markt te Albina is onlangs in gebruik genomen. Deze markt is gebouwd om straatventers te accommoderen in het kader van de ordening van het grensstadje en biedt onderdak aan 86 standhouders. A woyo opo 26 maart jongstleden. A woyo opo. Èn di a woyo ben opo, dan toch un ben si sma ben kon. A eerste dei a no ben de so, ma a tweede dei, derde dei, dan mi ben firi prisiri, want mi si taki sma ben kon kba. Sma hanga den krosi, sma ben tyari omeni product kon kba e seri. Ma gaandeweg, dan mi e si taki a e kon weinig moro. Sma no e kon baka, sma e kon, sma no e kon, sma e kon, sma no e kon. En uiteindelijk wi e si bijna a kande na 10 sma nomo. Son leisi a feifi sma nomo, son leisi a siksi sma nomo e kon seri ini a woyo. Pe 86 sma mus seri ini a woyo. Ala man abi en reden natuurlijk. Ma mi no man sabi san na a reden fu den sma. Ma mi si fu misrefi taki feite reden no de. Omdat na disi na woyo kba, na disi na a sani san un wani gi den sma fu Albina. Fu den kan seri den producten tapu wan bun fasi. De nieuwe markt biedt onderdak aan verkopers van craft, landbouwproducten, etenswaren en cosmetica. A nyun woyo di mi kon ya, mi fende en bun. Bika den sama di e kon, di no wani kon, fu den wani kon na den zaak, dan den kan gi taa sama. Ma mi fende en bun, bika di mi kon ya, Gadu e lafu un. Sama e kon even, wi e fende klanti e kon, wi e begi den, den e gwe. Ma a woyo moi. Un de vrij, ala en ben e fon anda. Wi na tia, wi e sidon kon vrij. Pe den de ya? Baala, a moo bun ye, yu e moo de vrij. Winta e wai, yu moo vrij. A moo kiin tu. Yu á e yee san yu e yesi. Taawan daai poku so, taawan daai poku so. Mi wani taki ya so moo bun. A nownow san mankeli ya na stroom fi poti den sama anga a toilet. A dati namo e mankeli ya. Ma sani ya du a peesi. Natuurlijk te yu o kon ini a woyo, yu o pai fu den stand. En financieel, a woyo e go nanga financieel. Ya, en wi e si taki na dati in feite mus drai a woyo go doro. Yu o abi fu pai fu a stand. En efu yu no e kon, natuurlijk yu no e pai fu a stand tu. Dan financiële middelen no e kon ini. En na dati in feite na a essentie fu meki a woyo drai. Dus wi abi fu trek maatregel natuurlijk. Wel, a boskopu san mi abi gi a gemeenschap fu Marwina, na dati mi si dati lanti meki muiti seti wan woyo fu meki ala den sma ben kan kon na wan presi. Ma te anga now dan mi e si taki a no ala sma, volgens san mi e si, mi e si enke ala sma no begrijp san lanti wani. En san lanti wani na ordening fu moi a presi, te wan toerist kon dya, a mus taki Albina moi, a presi krin. Ma te den sma e seri a strati, dan a strati no e krin, bika iniwan sma te a seri a bonk a gwe, lanti, winti wai, lanti pai, omdat lanti abi wrokoman, na lanti mus krin en. Nee, a no mus de so. Yu enke wan dyadya Sranan pikin di e tan a Marwina, yu mu e si en taki no, efu a ben de mi oso mofu doro, a ben mus krin. Dus precies so a sei strati mu krin. Meki den sma kon masal na a woyo, meki den si san na a doeleinde fu lanti, san lanti wani. Lanti wani taki ala un mu de a ini wan peesi, dan a e moo netjes. Te wan sma komoto a boto, a sabi taki wan woyo de, a ya a o kon. A komoto a foto, efu a abi a woyo fanowdu, a dya a o kon. Efu a komoto a Fransei of tapusei, na dya a o kon. Dus mi e taki anga den sma ete wan leisi. A gemeenschap fu Marwina, meki den toon begrip gi lanti, taki lanti wani taki ala sani fu un mu de precies enke fa wan kondee mu de. Efu den sma no e kon seri, natuurlijk leki a marktleiding, dan mi ben prakseri kba taki wan taki de fanowdu natuurlijk, nanga a commissaris ete wan leisi baka, nanga kande den sma san de geregistreerd, di mus kon ini a woyo kon seri, san na a probleem fu den meki den no wani kon. Ya, ma natuurlijk yu e gi den a gelegenheid ete fu alsnog den kan kon. En mi denk heel binnenkort, mi denk wi o meki wan bekendmaking via de media, taki den sma de alsnog welkom, want den sma abi den nummer natuurlijk fu kon seri ini a woyo. Efu den no kon seri natuurlijk, yu abi sma di ala dei e kon na woyo, e kon na mi, e kon ook tu na personeel kon aksi fu wan stand ini a woyo. Dus yu e si tak' behoefte de, sma wani, ma yu abi sma di kisi kba, no e kon. Dus dan toch natuurlijk wi abi fu tref maatregel. Sma di wani, na den sma dati o kon ini a woyo. Sma di no wani, dan wi o tref maatregel, want yu no wani, yu no e kon, a woyo e leigi. Dan mi denki taki wi abi fu tref maatregel heel binnenkort. Het commissariaat te Albina heeft straatventers verboden om langs de straten te verkopen. De mensen die geen gehoor hieraan willen geven, zullen door de politie aangepakt worden. Tot zover deze aflevering van Belicht. Tot de volgende keer.